Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV, go̱rɛ jɛn ɣöö deri subscribe. Kä go̱rɛ jɛ bä ɣöö deri jɛ nyuak bä kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram mi jadid kiɛ ram mi pac jɛ kɛ channel, go̱rɛ jɛ ji̱n bä. Bi tin kɔn go̱r kɛ deri la lät, bikɛ la lät, bi subscribe, mi dɛr mi ci nɛn, bi tuany. Kä ji̱n bä bi go̱r ɣöö ji̱n bi nyuak bä kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi ruac bä kul cuk gua̱th dan wee thi̱n. Nuer Online TV ɛ channel mi ruac kɛ thok nath, no̱o̱ŋ a lɛri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ thok nɛn ti naath. Mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛmɛ kɛ gua̱a̱r South Sudanese kiɛ Junubin ti ci rɔ mat gua̱a̱th kɛl, ti ci lat ni ɣöö yot i̱ jiäkä. Mi yɔɔdu guɔ̱pdu jiäkä. Banɛ kulɛ wä kä tin kɔn ti ci kɛn kɛ lat ɣöö ɛŋu mi lar kɛn jɛ ɣöö to i̱ yot gupä jiäkä. Kɛn lät kɛn mi cɔal i̱ campaign kiɛ ruac kɛ ɣöö dee kɛn gua̱a̱r kiɛ ni diaal dee kɛn jiök ɣöö yot i̱ jiäkä. Wanɛ kä ruacɛ daan ɛn bi kɔn lat kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cu pär ɣöö jɔ̱ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö bi kulɛ cuk gua̱th ɛn daan ɛn go̱r jɛ wee thi̱n. Ruacɛ ban lat guäth ɛmɛ kiɛ lɛr banɛ liŋ ce̱tkɛ mi guic kɔn ɛmɛ, tëëkɛ buɔ̱n gua̱a̱r ti ciɛ lat ɛn ɣöö bikɛ gua̱a̱r kiɛ mɛn tin yuat kɛ guɔ̱pdiɛn, bi kɛn kɛ luäk. Tin yuat kɛ guɔ̱pdiɛn kɛ wal, bi kɛn kɛ luäk kɛ ruacni. Dee kɔn ɛ guic nyamɛ mɛ, nyamɛ jɛn kɛn rɔɔdɛ yɔɔt ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi cɛ rɔ yɔɔt ɛ ci jɛn ɛ mi bo̱r ci kɛ mi guic yɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr i̱ ciɛ gɔaa yɛ min da̱a̱n ɛn tuuk jɛ. Lar kɛn ɛn ɣöö guɔ̱p ɛn dap kɛ ji̱ gɔaa ni jɛ. Guɔ̱p ɛn dap kɛ ji̱ kɛ jɛ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ kä guɔ̱p ɛn wi̱i̱ dɔp ni jɛ. Kɛ ɣöö mi ci guɔ̱p ɛn dap kɛ ji̱ yɔt, ɛ jɛn ɣöö derɛ tuɔɔk bä ɛ bɛ ji̱ moc kɛ cancer, tëë kɛ cancer kiɛ juey gupä. Ci mi guic yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɛ, dee yɛn ɛ guic nyamɛ tëë kɛ juey cancer kä kiɛ tëë kɛ juey gupä kɛ kui̱ kä ɣöö cɛ rɔɔdɛ yɔt. Mɛn banɛ wä thi̱n lo̱kä jɛ ko tha̱a̱ŋ guäthni di YouTube mi cɛ thur mi ci rɔɔdɛ lo derɛ jɛ, derɛ dunä derɛ gɛk kual go̱o̱r ɔ banɛ wä wä nhiam. Tha̱a̱ŋ guäthni mi ci rɔɔdu yi̱r kɛ jɛn wɛl ɛmɔ kiɛ wɛl yio̱t ɛn ɛmɔ, la puɔ̱nydu ɛ jakä kä ŋuäny bɔ. Mi ci cieŋ ji̱n nä kiɛ mi ci wä rɛy ca̱ŋ, bi puɔ̱nydu bɛ tekɛ tul, ɛn tul ɛmɔ bɛ ŋuäny kɛ wal ɛn ci yiër kɛ kɛ, kɛ wal ti ci gɔw, kɛ wal ti jiɛk, kɛ kɛn kɛ chemical kiɛ element ti jiɛk. Ɛn tämɛ kɛn gua̱a̱r South Sudan ɛ tɔ kiɛ gua̱a̱r Junubin ɛ tɔ, nyuth kɛn gua̱a̱r tin kɔ̱kiɛn ɣöö ɛ lotion kiɛ lieth ɛn diɛn dee raan rɔɔdɛ yi̱r kɛ jɛ mɔ, ɛ bi puɔ̱nydɛ puath. Kɛ ɣöö mɛn go̱o̱r gua̱a̱rɛ ɛ ɣöö bi puɔ̱nydɛ bɛ puath kiɛ ba jɛ guic ɛ gua̱a̱, ɛ kɛn ɛ tëë kɛ lotion kiɛ lieth mi deri yiër kɛ jɛ, mi cia duŋ yio̱tä, mi ci puɔ̱nydu cɛ jɛ dee yiar. Mi go̱o̱r raan ɣöö bɛ tiɛth kiɛ go̱o̱r raan ɣöö bɛ buay, ɛn nɔmɔ la ji̱ wi̱i̱ a no̱o̱ŋ a riɛk, cäŋ ɛ daanɛ ci di̱t kiɛ cäŋ ɛ daanɛ ci ji̱n ram mi di̱i̱t, derɛ jɛ go̱r bä derɛ ji̱ moc kɛ riɛk. Kɛ ɣöö jɛn bɛ puɔ̱nydu puth, cɛ mɛn can guic gua̱a̱rdan bɛ puɔ̱nydu bɛ jɛ puth. Min dɔ̱diɛn bi ji̱n ɛ ram mi ba diaŋ, mi ba guic jɛ ci rɔɔdɛ yop, bi ji̱n ɛ ba diaŋ. Bi jɔɔc bä ce̱tkɛ photocopy, alo ci ji̱n original, ba i̱ guic ji̱n photocopy. Mi ji̱ ram mi ci rɔɔdɛ yɔt bɛ ko̱ la wi̱i̱ a jɔɔc ɛ gua̱a̱th ɛn dɔ̱diɛn cäŋ ɛ daanɛ ci di̱t mi wi̱i̱ kɛ di̱t. Go̱o̱rɛ jɛ ben ɣöö dee nyal yiër kɛ lieth mi jakni puɔ̱nydɛ kä puɔth, a ci lieth mi jakni puɔ̱nydɛ kä bɛ jɛ yɔt kiɛ bɛ guɔ̱pɛ daanɛ ti puɔ̱nydɛ bɛ jɛ yɔt. Juey gupä thilɛ jɛ wɛl mi cɛ ji̱ moc kɛ juey. Ɛ ruacɛ mɛ der wä bä kä wuni tin yuat kɛ rɔ̱diɛn. Wuni tin yuat kɛ rɔ̱diɛn dee yɛ jiök inɛ, yot ciɛ mi gɔaa yɛrɛ puɔ̱ny raan. La ji̱ a yɛrɛ bɛ ji̱ moc kɛ rik ti ŋuan ti bi jek bä rɛy tekädu. Ciɛ dee ŋa̱c ɛ tɛ̈du ni ɣöö gua̱a̱th ɛ daanɛ ci ji̱n wi̱i̱ a ram mi di̱i̱t bi ɣöö ŋa̱c ɛ jiäkä. Ɛn yot ciɛ mi gɔaa ce̱tkɛ mɛn ca lat ɛ kɛn gua̱a̱r ɛn kɔn ti naŋ ɛ campaign raar ɛn ɣöö ci nyal ci rɔɔdɛ dee yɔt dee yiër jɛn kɛ liɛɛth ɛn daanɛ jak puɔ̱nydɛ kä gɔaa. Kɛ ɣöö run mi wëë rɔɔdɛ wä yɔt bɛ wä tekɛ juey in cual i̱ cancer, kä cancer ca jueydɛ kiɛ wälɛ ca jɛ jek. Bi guɔ̱pdu bi jɛn ɛm bɛ ji̱n cua mi yɔt jak, bi ji̱n cua ram mi ba cɔl i̱ photocopy, ba i̱ cɔl bä ba diaŋ, bi lɛ cikɛ ram mi kɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ yiër. Nɔmɔ la tëë thi̱n ɛ nyɔk bä mi ci te rɛy ca̱ŋ bi puɔ̱nydu bä bɛ ŋuɛny bä kɛ ɣöö tul puɔ̱nydu ba tul dɔ̱diɛn. Ɛn layer dan te rɛy pua̱nydu mi ci woc kiɛ guɔ̱pä dee nhial mi ci woc ɛn guɔ̱pä dɔ̱diɛn mi ca riɛk. Kɛ jɛn ɣöö cäŋ ca tuɔm ni jɛ kuɔɔk dee ra riɛk dee ra ji̱ moc kɛ riɛk. Go̱o̱r ɣöö dee nyal dee ra rɔɔdɛ woc kä min daan yɔɔt na rɔ̱diɛn kɛ jɛ kɛ ɣöö ci mi gɔaa ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ yɔ̱t. Min tuuk jɛ la gɔaa yɛ lo̱ŋ la lɛl ci thilɛ mi la riɛk kä ji̱. Ɛ duŋni ɣöö mi ci gua̱a̱r daan ɛn ci yɔ̱t cɛ wä thuɔ̱k kɛ jɛ la ji̱ moc a riɛk ɛlɔ̱ŋ. Gua̱a̱r daan ji̱n ram mi di̱i̱t bi puɔ̱nydu bɛ cu di̱t cäŋ ɛ yɔ̱t cɛ rɔ bi lɛ nhɔk. Kä ji̱n ɔ ci ji̱n ram mi di̱i̱t mi cia ram mi ci di̱t ba riɛŋ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱. Nɛmɛ ɛ kɛl mi kualɛ jakä yɛ yɛn ɛ diaal ɛ kɔn tin yɔt kɛ ro̱diɛn kɛ ɣöö yɔ̱t jiäkä ciɛ mi gɔaa. Kɛnɛ ti lät kɛn na kɛ radio ni kɛ social media ni ɣöö ɛ guaar ci ro̱diɛn yɔt ɛ kɛ yuɔth kɛ ni liɛth kiɛ loc ci ni daanɛ ci naar yɔt kɛ jɛ mɛn ka̱n liɔm kɛ mi dɔ̱diɛn. Ruac ɛmɛ ruac mi dee kä yɛn diaal. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ nyɔk liɛm ɣöö ji̱n ku subscribe. Dee ji̱ liɛm bä ɣöö ji̱n ku jɛ nyuak bä kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. Dee ji̱ liɛm bä ɣöö ji̱n bä bi car bi jaa thop kɛ comment kiɛ bi duɔ̱ɔ̱r bi jaa gɔ̱ri kɛ thok ciɛ nhɔk jɛ mi liŋ thok nɛɛn ti naath. Ɛ Nuer Online TV bɛ ya no̱ŋ ɛ ruacni diaal tin kɔn in tuɔɔk rɛy wi̱i̱ni ti go̱o̱l. Bɛ yɛ com kä bɛ yɛ nyuɔth tin kɔn dee la lät. Bia tekɛ mal. Bye bye.